Ertu búin að klára núna leik á móti pressuliðinu, ef svo má segja? Það, hérna, hvernig hefur undirbúningurinn annars gengið hjá liðinu? Núna? Bara vel held ég. Nú er þetta ekki fyrsta sjófinn ykkar að það? Nei. Finnst ykkur hérna, undirbúningurinn hjá Inga þetta árið vera eitthvað öðruvísi heldur en hefur verið síðustar? Hún bara verið mjög góður. Já. Fínt hópur, við erum að ná nokkuð vel saman. Já. Hafið eitthvað skoða andstangana eða liðum sem eru að fara að spila móti út í Finnlandi? Við spilum alltaf um á síðustu náttúrulega. Já. Hafið eitthvað verið að svona kíkja yfir þá leiki eða eitthvað slags? Vídeó eða? Ekki vídeó en eitthvað. Nei. Ég ætla að láta hinn liðin eftir ykkar styrkleika. Kannski frekar. Hvað hérna? Hvað myndið þið segja að vera svona helstu styrkleikar þessa liðs? Sem er að fara út? Góðu liðsandi. Vatamaður er hér. En veikleikar. Þeir eru frekar litlar. En það nú, já, ert þú ekki miðherrin í liðinu? Jú. Já, ertu að fara að berjast við mikið stærra stelpur nú? Já, það verður bara gaman. Það ekki? Jú. Þið hafið semst, þetta er ekki fyrsta móti sem þið farið á. Hefur þessi hópur svona sem slíkur, hefur hann mikið spilað saman? Nú er þetta náttúrulega svona yngra og eldra ár. Hafið þið mikið spilað áður saman sem landslið? Kjarninn úr þessu liði er náttúrulega svo sami og við höfum verið með í yngri landsliðum 15 ára og 16 ára. Já, ok. Það er mjög mikið. Þannig að þið svona hittist alltaf í þessu verkefni yfir sumarið eða suma. Hvernig með þetta er möguleika? Nú gekk ágætlega hjá undir 18 ára liðinni í fyrra, ef ég man rétt. Hvernig með þetta er möguleika einhver á þessu ári og að ná í dolluna? Bara að vinna mótið, það er ekki spurning. Takk fyrir sér. Takk fyrir sér.